Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umurid dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du faqala tabarakallahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana wanfa'na 'ala ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Usikum bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, kita bersyukur subuh pagi hari ini bisa kumpul di majelis ilmu. Kita memohon lewat wasilah majelis ini Allah berikan kelapangan, kebahagiaan pada hati kita, karena Nabi menjamin dalam hadisnya siapa yang mau kumpul di masjid yatluna kitaballah wa yatadarrasunahu bainahum, mau membaca kitab Allah, kemudian mau pengajian, taklim atau belajar isi Al-Quran, illa nazzalat alaihimus sakinah, Allah akan turunkan ketentraman pada hati mereka. Makanya Nabi mengatakan tasurruni qalbi bi arba'atil khisal, yang membuat hati kita ini bisa nyaman atau pikniknya kita orang mukmin itu di 4 tempat. Yang pertama kata Nabi fitolabul ilmi, ketika ngaji mencari ilmu. Kemudian yang kedua fi qiraatil Quran, ketika baca Quran. Yang ketiga fis shalah, ketika salat. Dan yang keempat fil mar'ah as-sholihah, ketika kita bisa bareng duduk didampingi dengan wanita yang sholihah. Masya Allah, ngaji bareng wanita sholihah, sholat bareng wanita sholihah. Nek cantik rapopo, berarti sholihah. Kemudian baca Quran juga disimak wanita sholihah. Wah, para bahagia ngono kuwi. Jemaah rahimakumullah, yang kedua salawat serta salam untuk junjungan kita Nabi Muhammad SAW. Kita memohon syafaatnya, pertolongannya pada hari kiamat. Orang yang paling menyesal nanti pada hari kiamat, Allah mengatakan orang yang tadinya sudah mengikuti jalan Nabi, kemudian karena ketemu teman-temannya dia tinggalkan jalan Nabi itu. Makanya mereka sampai menggigit jari, kemudian mengatakan yauma ya'uddu dhalimun ala yadayhi. Maka para pendosa nanti mereka getun menyesal pada hari kiamat sambil gigit jarinya, kemudian mengatakan ya laitani lam attakhid fulanan khalila. Ya'uddu dhalimun ala yadihi yaqulu mattakhadtu ma'ar rasuli sabila. Dia mengatakan kenapa saya dulu enggak ngikuti jalan Nabi. Dia mengatakan laqad adallani anidzikri. Itu gara-gara teman-teman saya itu. Ya, laqad adallani anidzikri. Dia menyesatkan dari jalanku yang tadinya sudah benar. Ini kemudian terjerumus dalam jalur yang salah. Makanya selektif, hati-hati milih teman. Ada teman yang menyesatkan kita dari jalan Allah. Ada teman yang bisa membimbing kita ke jalan yang benar. Ada teman yang malah merusak hidup kita. Kata Ibnul Qayyim dalam kitab Tazkiyatun Nufus, teman ini ada 4 model ya. Yang pertama ada yang disebut sebagai ghidha atau gizi. Jadi teman ini statusnya kayak makanan pokok. Ya, ini adalah para ulama, orang soleh, itu kayak makanan pokok. Tiap hari bisa membuat badan kita sehat, karena itu kebutuhan pokok. Kayak nasi kan tiap hari kita harus ketemu, ya toh? Nah, itu maka tiap hari kita harus sering ketemu dengan orang-orang soleh. Karena roh kita akan hidup, kemudian di akhirat nanti orang soleh akan menjadi penolong-penolong kita, menjadi syafaat kita. Yang kedua ada teman itu modelnya kayak dawa, obat. Memang bisa ngobati tapi enggak tiap hari. Dan kita butuhnya juga enggak tiap hari. Masa obat bendino, orang loro barang ya ngombe obat. Jadi obat itu ya kalau kita butuhkan ketika sakit, kondisi tertentu. Ya misalnya kayak teman-teman bisnis, ya itu statusnya kayak obat ini. Nah yang ketiga, ada yang teman itu statusnya kayak penyakit. Ya, penyakit. Jadi kalau kita akrabi, kita bisa ketularan penyakitnya. Dan penyakit juga bertingkat-tingkat. Ada yang parah, ada yang biasa, ada yang menular, ada yang enggak. Sama ada teman itu penyakitan para pendosa ini.
Itu kadang-kadang bisa nulari, kadang-kadang bisa enggak. Ya makanya kita enggak boleh akrab dengan teman-teman yang berpenyakit, khawatir ketularan. Nek misalnya kita akrab dengan mereka tujuannya satu tok, dalam rangka ngobati, ya itu baru boleh. Penyakitan gitu, bati ngono ya. Kemudian yang keempat, ada teman itu statusnya racun, ya racun. Kalau racun ini betul-betul nggak boleh untuk kita akrabi karena khawatirnya keracunan. Walaupun cantik, walaupun ganteng, orang kafir itu adalah statusnya racun. Pernah ngunjuk racun rasa stroberi, pernah? Walaupun rasa stroberi racun kuwi bisa bikin kita sengsara gitu loh. Makanya selektif di dalam memilih teman itu untuk ukuran agama kita. Nabi mengatakan almar'u ma'ad-dini khalilihi. Seseorang itu agamanya sangat tergantung dari teman-temannya. Jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, ada satu hadis qudsi yang ingin saya sampaikan pada pagi hari ini. Ini langsung wasiat dari Allah Ta'ala untuk kita, anak Adam, ya. Karena hadis qudsi itu sebetulnya kalam Allah yang tidak termaktub dalam Al-Quran. Bedanya ya cuman kalau kita baca nggak perlu ta'awud gitu atau nggak perlu wudhu pun nggak apa-apa. Tapi aslinya ini merupakan kalam Allah cuman yang meriwayatkan langsung Rasulullah. Ya, sehingga kalau dari sisi tingkat kesohihannya itu masih di bawahnya Al-Quran. Karena kalau Al-Quran itu 100% nggak mungkin ada kekeliruan, mutawatir, muta'abad, bitilawatih, ya, yang menjadi pahala kalau kita baca dan dibaca ketika ibadah. Apa wasiat Allah dalam ayat ini kepada seluruh manusia, anak Adam? Ada 3 disebutkan. Yang pertama, ya ibnu Adam, wahai anak Adam, inna khalaqtuka lil ibadah fala tal'ab. Aku ciptakan kalian itu hanya untuk ibadah di dunia ini, fala tal'ab, maka jangan main-main, ya toh. Maksudnya antum hidup di dunia ini arep ngopo? Aja nggur sekedar main-main, dolan-dolan, jalani rutinitas, jalani kesibukan, seneng-seneng, dolan-dolan sampai tua. Kemudian ngerti mati cuman gitu aja. Hidup kerja, tua, terus menikmati hasil, terus mati. Itu berarti hidupnya cuman main-main, dolan-dolan, sia-sia, nggak ada gunanya, cuman pamer-pameran, bangga-bangganan terhadap apa yang dimiliki itu. Nanti kita kaji ya. Saya lanjutkan dulu wasiatnya. Jogo-jogo engko nek waktune ra cukup kan wis tak sampaikan ngono lho. Aku wis dibeseni kok masalah kudu tuntas ngono kuwi. Yang kedua Pak, kata Allah ini ya, wasiat yang kedua, ya ibnu Adam, wahai anak Adam, qasamtul lakar rizquka fala ta'tab. Aku sudah bagi jatah rezekimu itu per gundul per kepala. Fala ta'tab, maka enggak usah ngoyo direwangi rekoso tersiksa dengan dunia. Itu sesuatu yang sudah aku cukupi, aku jamin. Ojo meneh kok antum lho Pak, wong binatang aja dicukupi. Kata Allah, wa ma min dabatin illa 'alallahi rizquha. Tidaklah makhluk melata apapun di muka bumi kecuali Allah jamin nek masalah dunianya. Ojo meneh antum orang yang beriman, orang kafir loh Pak, itu dikasih rezeki dijamin hidupnya, kuwi sik kafir. Orang yang anti Tuhan saja dijamin rezekinya. Sampai binatang-binatang yang tersembunyi walaupun dalam lautan, di daratan manapun, buat delik kemanapun, itu dijamin. Makanya kita nggak usah ngoyo, direwangi repot, ngasih lali ibadah. Gitu loh. Lah apa keutamaannya kalau kita itu ridho, kemudian tidak ngoyo terhadap dunia? Nah, di sini dijelaskan kelanjutannya. Fa in radita bima qasamtuhu, kalau kamu itu iso nerimo ridho terhadap jatah pembagian rezeki dariku, kata Allah, ya, apa keutamaannya dan jaminannya? Arihtuka badanuka wa qalbika, maka aku akan penake badanmu sama hatimu. Engko ning ati ki dadi penak. Kowe antum nek ora patek ngoyo Pak ning donya, kowe ning ati penak, ning awak ya penak, ora disiksa dengan dunia ya toh, ribet rekoso, mesake ngono lho urip koyo ngono kuwi. Lah kebalikannya, wa illam tardo bima qasamtuhu, dan kalau kebalikannya, kamu itu kemudian enggak mau ridho atau ora gelem nampa kenyataan, ora pokoknya enggak ambisi terhadap apa yang aku bagi, aku sudah cukupkan kemudian antum kurang terus. La usollitanna alaikumud dunya. Nah, ini yang mengerikan.
Aku akan bikin kamu terbelenggu dan tersiksa dengan duniamu itu sendiri. Jadi dunia ini malah jadi alat penyiksa hidup dia. Ya, fa illam yakun laka, dan ada yang lebih mengerikan. Falam yakun laka dunya illa ma qasamtuhu, dan aku tidak memberikan dunia yang kamu itu sampai tersiksa oleh golek tadi kecuali apa yang sudah aku paketkan atau aku jatahke atau aku takdirkan. Insyaallah ini urung dijelaske wis jenengan iso ngerti candhaane kok iki. Ya toh, wis iso nerjemahke dhewe nek iki. Wis oh bakale ngono kuwi. Yang ketiga wa ja'altu syaitanul laka aduwwun fala tattabi. Aku jadikan setan atas kalian itu nanti jadi musuh. Maka jangan diikuti, jangan diidolakan, jangan kita ikuti program-programnya. Jemaah rahimakumullah, jadi 3 itu ya wasiat dari Allah Ta'ala. Ingat-ingat pertama, ini langsung Allah mengingatkan. Ya, makanya para da'i juga punya kewajiban karena dia sebagai penerus para nabi untuk mengingatkan ini. Bahkan tugas utama para nabi itu apa? Ta'rifun nas an rabbiha, mengenalkan manusia tentang siapa Robnya yang berhak untuk disembah. Artinya ngelik uripe ke ben ngopo ngono lho. Kadang-kadang manusia itu nek ra ngaji, ra mudeng kok uripe arep ngopong ra mudeng kok. Jenengan tonton ke orang-orang sik do kliwar-kliwar neng kota ngono kuwi, wirawiri jam 12 bengi kok sik unyar-unyur ke jane ngopo ngono. Urip koyo ngono rekoso niki lali po piye? Urip ke jane arep ngopo coba? Apa ora sadar? Rata-rata, Pak, orang kalau nggak ngaji, urip yang jalani rutinitas, cilik, dolan, seneng-seneng kayak filosofinya kayak lho, kayak slogane wong ra genah kayak kecil dimanja, muda foya-foya, tua kaya raya, mati masuk surga. Kuwi ra nek ceritane penak donya kok penak akhirat. Biasane ki nek penake akhirat ya ning donya nganggo rekoso, nek ning donya ki pengen penak genten nang akhirate sik rekoso. Kuwi golek rumus ning ndi wae ora bakal enek ngono kuwi. Seneng-seneng nggur dolan-dolan sia-sia, ya ta ora kanggo gawe kegiatannya ki nggur hal-hal sik ra mutu, terus senengane nggur pamer-pameran, nglumpuk-nglumpuki dunia. Lah kemudian mati dia nggak mikirkan akhirat. Urip kok kaya ngono kuwi lho. Allah mengatakan afa hasiban nas, manusia itu apa mikirnya itu sederhana ya. Khalaqnakum abasan, diciptakan rumangsa niki sia-sia, urip terus engko seneng-seneng terus bariku mati. Wa ilaina la turjaun. Apa ora gagas engko bakal iki urip meneh terus nanti dikembalikan kepada Allah Taala. Itu makanya harus mikir apakah kita diciptakan itu sia-sia ngono apa piye terus engko ora bakal mati terus bariku amal kita dipertanggungjawaban ngono apa piye. Mosok pikiran kok nggur seneng ala sesuk pikir sesuk, urip pokoke dinikmati. Ya tanggo mati ya wis ngono tok ngguran. Masya Allah, pernah ayat ini memberikan nasihat kepada seorang kaya raya raja, ya namanya Fudail bin Iyad. Itu dulu dia Ibrahim bin Adham. Ya, ini beliau itu kan raja. Pokoknya senengannya jenis wong sugih, nek sekarang ya crazy race ngono kae. Senengannya dolan, mogleng-mogleng, nek zaman dulu ya berburu, ngejak kanca-kanca, ngejak punggawa pasukan gitu. Lah kemudian dolan-dolan lagi. Wah senengannya nggur ngentekke wektu, kledrang-kledreng, ngunyar-unyur, kemudian kegiatan sira kanggo gawe, hobi-hobi rang genah, ngono kuwi seneng-seneng ngentek-entekke duit, ngono kuwi ya toh. Tapi setelah ketemu anak kecil itu ceritanya kan dia pakai sendal gitu, itu kuatir kepleset ngono ya toh. Terus si anak kecil itu mengatakan gini, ya toh, kamu itu raja tapi urip kok nggur kaya ngono ya dolan-dolan. Kita ini kan ngemakai sendal gini karena disuruh emak. Jadi dia disuruh ibunya ngambil air. Saya kan kesini repot kayak gini kan dalam rangka memenuhi kebutuhan ibu saya butuh air di rumah. Jadi ngangsu banyu ngono kuwi lho. Kan ngeleki ngopo le hati-hati nganggo sendal ngono kuwi. Anak itu lo ngomong, hati bahane kowe ya toh. Ha kene rekoso kan goleke banyu. Lah kamu hidup kok nggur kaya ngono, raja kok nggur kledreng-kledreng ora kanggo gawe urip kaya ngono kuwi. Akhirnya dia tuh tersentuh betul dengan omongan anak ini. Dan dia kemudian kelingan ayat Allah Ta'ala. Afahasiban nas. Apakah manusia itu menyangka diciptakan cuma sia-sia. Akhirnya dia kemudian beribadah, belajar, kemudian jadi ulama besar itu ya. Makanya ini penting Pak. Kita ngelik arep ngopong ngono lho. Jane urip ning alam dunia itu mau ngapain kita ini? Mosok nggur kerja, mangkat esuk mulai sore ngono kuwi terus. Ngerti-ngerti tuwa, ngerti-ngerti wanen terus mati.
Masya Allah kita diciptakan ini, saya ingatkan lagi, hanya satu tok tujuannya dari Allah Ta'ala, satu tok, apa itu? Ibadah. Nah bukan karena ibadah, itu Allah nggak ciptakan manusia Pak. Allah nggak ciptakan jin, bahkan nggak cuma manusia jin, Allah nggak ciptakan semua alam semesta ini. Kenapa? Karena Allah ciptakan semua itu nggon dukung ibadah. Allah ciptakan bumi, itu ya biar antum bisa ibadah. Allah ciptakan air, rumangsane air ki nggon nggo kocor ngono tok apa piye? Oh jelas itu Allah jelaskan ayatnya. Wa nunazzilu minas sama'i ma'an liyutahhirakum bi. Allah ciptakan air ya untuk toharoh. Toharoh itu untuk wudu, untuk bersuci, untuk cebok, untuk istinja. Tujuannya apa? Biar nanti antum bisa ibadah. Karena ibadah kalau nggak wudu, ibadah nggak toharoh, itu ya nggak diterima. Allah ngerti karena diciptakan untuk ibadah, fasilitas yang dukung ibadah, syarat-syarat gue ibadah dikompliti semua sama Allah Ta'ala. Contoh ibadah kalau pakaiannya kebuka, auratnya kebuka kan raiso dan nggak diterima. Maka Allah ciptakan pakaian, gue nutup auratmu ben iso ibadah. Gitu ayatnya wa anzalna libasan liwari sawatikum berisatan. Aku ciptakan pakaian yang gue nutup auratmu biar bisa sempurna ibadahnya. Ibadah juga butuh rumah. Ayatnya tuh rumah litas kunu supaya kamu nyaman beribadah. Lah omah malah gue dogem, gue maksiat ki ora paham kok. Ya tujuan Allah ciptakan rumah, kendaraan. Apa tujuan Allah ciptakan kendaraan? Ayatnya itu liya'lama wa mayyan suruh. Supaya dengan kendaraan itu Allah ngerti kamu itu bisa nolong agamanya. Jadi nolong agama Allah misalnya berjihad, berdakwah, silaturahim, ngaji, kuwi butuh kendaraan. Lah kok malah ra paham duwe kendaraan ki liyane nggo maksiat, nggo jemput artis, nggo dikudungi wae, nggo hiasan dinding ngono apa piye? Kendaraan silih rae entuk nggo kegiatan rae entuk, nggo dikudungi wae ora paham tujuan Allah ciptakan kendaraan. Kendaraan ki nek nggo kebaikan, alah wis ora usah dimaneman ngono kuwi. Rusak ya wis diandake. Karena apa? Yang kita keluarkan untuk kebaikan nilainya pahala. Wis pokoknya duengklek-engklek ora apa-apa sing penting nggo kebaikan. Mendingan rusak karena dipakai nggo kebaikan, hati bangane ora tau rusak. Ora dienggo. Makanya mobilku sok-sok diprotes, Pak. Kok di rawat meneh, Pak. Kayak walaupun 11 tahun durung pernah opnam lho kayak operasi turun mesin kayak nggur nyetelke sikilan-sikilan ngono kuwi wis tuwek ngono kuwi ya paling nyetelke rem ngono kuwi tok enggak masalah diengklek-engklek terus rusak wajar wong dienggo terus bedino atibane mobilmu ora tau rusak wong kudungi terus kaya ngono kuwi terus dia apa tujuane tuku mobil ki nggih apa kadang-kadang aku iri kono Innova Reborn tapi kedek ben iya to ora tau kanggo wis mendingan elek-elek tapi kanggo terus aku nek ngerti Innova Reborn kuwi karepku ya ngono kuwi tok aku ikhlas kok kuwi yang iya to wis ora apa-apa lah aku ridho ngono kuwi. Iya ngono ora ikhlas. Alhamdulillah. Jadi deling-eling Mbak, kita tujuannya hanya untuk itu dan Allah ciptakan bumi ini tujuannya untuk itu. Kadang-kadang kita malah salah gunakan. Betul kalau bukan untuk ibadah, enggak ada nih Allah enggak ciptakan itu semuanya. Makanya kalau kita makan kok enggak ada nilai ibadah, antum kerja kok enggak ada nilai ibadah, dosa kayak gitu itu berdosa. Wong memang Allah ciptakan hanya untuk itu, Pak. Mungkin gini, kita bayangin mosok kok terus makan gur sekedar makan untuk kok orang untuk pahala. Iya, tergantung niatnya antum. Antum makan apa gur ora luwe ngono tok. Ya seren entuk apa-apa itu. Tapi nek makan kok diniatnya nggo ibadah. Karena memang Allah ciptakan makanan, itu tujuannya bukan nggo sekedar wisata kuliner. Allah ciptakan makanan itu biar antum bisa amal soleh. Apa butuh dalil napa pripun? Ayate cetha lho, Pak. Allah mengatakan kulu minat thayyibat, makanlah makanan yang baik-baik yang sudah aku ciptakan. Wa'malu sholihat. Terus habis itu antum beramal soleh. Berarti kan bar karepe Allah Ta'ala jenengan ben iso amal soleh. Masalah jenenge ibadah atau amal soleh itu enggak bisa kalau fisiknya loyo, butuh makan, ngaji ya butuh nutrisi, jenenge baca Quran ya butuh nutrisi. Makanya nek nutrisi enak-enak, panganan enak-enak karena diniatkan nggo nguatke fisik dalam ibadah, itu nilainya sedekah. Antum kerja itu kalau enggak ada niatan nggo ibadah, misalnya nglumpuki duit kok ben iso ibadah, iso nggo dukung akhirat, itu sia-sia itu nyambut gawe itu. Berarti kita nggak paham, kita kerja itu tujuannya apa coba? Kan iso nggo ngekeki bojone, nggo nafkah itu wajib, iso nggo zakat, iso nggo kurban, iso nggo nolong agama Allah. Lah kok kemudian kerja malah ninggal ke ibadah, kerja ya ora kurban, kerja ya ora gelem ngekeki bojone, kerja ya kemudian melalaikan sholat, melalaikan ngaji. Kok mboten ngaji? Nah, kerja. Kok mboten sholat? Kerja. Oh, lagi paham tujuan Allah suruh kita bekerja. Wong kita tuh bekerja tujuannya biar mendukung akhirat.
Jadi iqomati dunia itu sebagai wasilah iqomatuddin. Orang kok malah kebalikannya. Ya toh, kita demi iqomatud dunia malah ngorbankan iqomatuddin. Iqomatuddin gagal kabeh, kegiatan apa ora iso. Kemarin saya baru pulang touring Mbak tadi malam sampai rumah. Itu enek sik wong sugih-sugih kuwi malah cerita ke saya gini. Apa enak ya Pak, sik kanca-kanca kae rame lho. Lah nek kaya kula niku mangkat ngeten iki wis ngegurke gawean 2 dina, tambah meneh iurane pira, urung bensine pira anu pira. Ning masyaallah kula seneng banget. Ha nek mboten ngeten iki terus kapan iso menikmati hasil? Mosok nggur kerja wae kapan lereni ngono ngeten iku iso jajan. Oke lho Pak wong sugih iki ya ora iso jajan ngono kula mas seneng kok ngeten iki. Seneng ngono kuwi. Mulakno mangkate nggo dhuwit sak bongkok. Wong sugih biyen lho, anake anu wakil apa anggota PDM pusat ngono kae. Usahane pirang-pirang ngono kuwi. Nggawa sak bongkok ngono tok sik pirang-pirang bongkok ning omah ngono kuwi. Dinikmati ayo duren mangan duren kabeh. Sik bayare kono. Ayo ngono bensin wae pokoke wong sugih aku rencanane dedet yang ngono kuwi nggawa sak bongkok ngono kuwi dolan-dolan ayo jajake ngono kuwi. Rencana ngono kuwi nek pirang-pirang bongkokan ngono kuwi. Ya Allah, nikmat kayak gitu tuh. Oke wong sugih ya nggur numpuk-numpuk ngono tok ora iso menikmati kok masalahnya. Kira paham kita diciptakan ki kon ngopo ibadah ini, Pak. Ya toh, itu tujuan hidup kita dan kebutuhan pokok. Kebutuhan pokok ngalahke makan, ngalahkan minum. Kalau makan minum itu kebutuhan untuk jasad. Kalau ibadah itu kebutuhan roh. Ya padahal jasad sama roh itu ya sama dua unsur yang harus dipenuhi. Jenenge nek ramangan ya toh itu kaya kudune nek orang ibadah. Rohani itu butuh makan sebagaimana jasad juga butuh makan. Coba jenengan tonton. Bukti nek ibadah itu kebutuhan pokok. Jenengan keliling sak ngalam donya manapun, iki mesti enek jenenge panggonan tempat ibadah. Iku berarti ibadah kebutuhan pokok. Nek ra nek masjid ya nek gereja, ra nek gereja nek kelenteng, ra nek kelenteng nek sinagog, ra nek meneh ya nek pundan, ra nek pundan nek tempat-tempat ibadah mesti enek. Nek ora ngono ya pura, nek ra nek pura, nek candi enek. Oh, apa sih tempat ibadah mesti enek itu? Olah tiap provinsi jenengan keliling sak alam donya lah enek kabeh. Oh jemene kok provinsi kegeden sak kabupaten atau sak kelurahan. Setiap kelurahan mesti enek tempat ibadah. Oh jemene kok kelurahan, tiap dusun lho mesti enek. Ya toh, nggen kula mawon sedesa kae masjide 12, pundene 5, ngono kuwi. Sik kelas internasional 1. Olah tiap dusun kula enek ya mesti tempat ibadah. Misalnya ra nek masjid walaupun ning nggon pusate Kristen ya mesti akeh gereja. Karena itu kebutuhan pokok. Orang itu nek orang ibadah, dia karena kebutuhan pokok mesti golek penyaluran hati biar bisa bahagia. Nek orang nyembah Allah ya nyembah ngono wae, mbok nyembah dewa, mbok nyembah watu, mbok nyembah kayu, mbok nyembah demit kabeh disembah. Makanya kita itu harus jelas siapa yang kita sembah. Uripe arep ngopo iku kudu jelas, kalau enggak itu nanti malah nyembah si orang-orang ngono kuwi lho, Pak. Ya toh? Karena kebutuhan pokok kados jenengan dahar kan kebutuhan pokok. Nggih mboten? Makan itu kebutuhan pokok. Nek misalnya kita makan itu enggak bener kan tetap makan wong kebutuhan pokok. Ning sik dipangan ya dadi ra bener, kudune mangane sego akhire kuwabe dipangan, gembili ya dipangan. Apa sik ora enak dipangan sing penting mangan karena kalau enggak makan mati. Sama ibadah itu kalau enggak nyembah Allah ya mesti nyembah, sapa-sapa disembah. Itu loh. Makanya ini harus diingatkan, hidup ini untuk ibadah. Orang kalau enggak ibadah itu betul blas enggak dianggap sudah. Wong Allah enggak ciptakan bumi, enggak ciptakan air kalau enggak ibadah. Makanya kalau manusia kok enggak kenal ibadah, wis kaya bukan manusia. Sama Allah Ta'ala dianggap kayak binatang itu. Betul-betul kayak bukan manusia, kerjaannya gurung ngopo ngono kae. Gledreng. Dolan maghrib yang gurdo cekikian neng jobo, toko bengi, bariku turu, toko awan-awan dolan, nyata madang kok nonton TV, seneng dogem, bariku turu meneh, sesuk tangi turu, dolan meneh, gentan apa trek-trekan, baru kuwi madang turu, yang gurung ngono kuwi coba. Masya Allah, nyata ki arep ngopo coba nek hidup kok cuman kayak gitu itu. Nyata makanya dijelaskan dalam ayatnya kita nggak ada martabatnya, Pak. Orang kalau nggak kenal ibadah itu kayak betul. Saya pernah ketemu satu suku di pedalaman namanya Togotil di Halmahera sana. Ya Allah, wong wis dora klamben, ya to lanang wedok kayak gitu. Terus omahe iki modele nggur kaya panggung-panggung, ora enek tutupe. Uripe ya itu kayak gitu terus nggur makan, nanti mempertahankan hidup, golek mangan, mempertahankan hidup. Uripe ki jan betul wis nggur pokoke golek mangan dipangan entek wis ngono kuwi tok. Ra enek listrik, ra enek apa-apa jenenge pedalaman kayak gitu itu. Saya bayangkan ya Allah,
omah sik rada apik, Pak. Omah rada apik kuwi ora panggung, tapi nang ngisor kuwi rada gedhe. Engko ya kewan-kewan sik diopeni dilebokke kabeh. Duwe pitik, bebek, entok, wedhus, terus anjing, babi dilebokke kabeh. Tur turune yang jenenge wong pedalaman ngono kuwi, ya padha nang ngisore nggur dikeki pager sithik. Kuwi bebeke, babine nang andik-andike turu. Mangan ya padha nang ngisore, padha ora klamben, padha ora salat, padha aku mbayangke, ya Allah iki menungso lho iki, Pak. Iki makhluk hidup lho iki. Coba, lah kok karo sik diopen iki padha wae lho iki, padha mangane, padha dolane, padha ora klambene, padha mangan tangan kiwa kabeh nyosore padha wae. Sok-sok tangane reget ora wesuk ya. Ya iki bedane menungso karo wong apa? Ya ibadahnya. Ora kelingan salat, ora kelingan ibadah, ora duwe iman apa-apa wis jan masyaallah. Aku mbayangke kok kaya makhluk apa itu kayak gitu itu. Makanya ini ya, kita dimuliakan karena itu. Yang kedua, ini wasiat Allah Ta'ala yang kedua, wa qasamtu laka rizquka, aku sudah jatah rezeki wis tak bagi-bagi. Makanya enggak usah ngoyo. Ojo direwangi rekoso banget rino wongi ngelembur-ngelembur. Allah itu sudah jatah jadwal kerjanya itu kalau Nabi dan para sahabat dari pagi itu jadwalnya kalau subuh enggak ada sahabat kok baru subuh langsung nyambut gawe. Mesti mereka sampai suruk. Nanti ada waktu yang kedua antara suruk sampai duha. Itu mereka kadang-kadang bareng keluarga, silaturahim, sholat duha. Baru nanti setarnya jam 8. Itu para sahabat kerja baru sampai duhur. Itu pun rapepet ke duhur, Pak. Ya ada waktu paling berapa menit untuk Qailullah. Itu nanti bar duhur baru ada yang melanjutkan, ada yang enggak. Tapi nek bar asar enggak ada. Nabi para sahabat sejak zaman Nabi Adam Idris sampai Nabi Muhammad itu bahasa antum bisa baca di kitab Minhajul Qasidin itu rata-rata mereka kerja itu enggak ada sih. Bar subuh tet apa meneh bengi wong mereka aja mentoknya sampai asar. Enggak ada pada asar kok melanjutkan kerja. Itu waktu untuk keluarga, waktu untuk taklim, waktu meningkatkan kualitas, waktu untuk haknya terpenuhi semuanya. Hak kerja, hak istri, hak anak, hak diri sendiri, semuanya terpenuhi. Hak berkunjung ke siapa-siapa, silaturahim, orang tua, itu dipenuhi semuanya. Orang kok entek nggo nyambut gawe kabeh, mangkat jam 1 bengi, ya toh, puasane adoh. Wis teko ngomah jam 4 sore, kulaan sisan bariku ya apa namanya le noto-noto dagangan toko barisak turu sedulur jam 1 mangkat meneh. Ya terus kuwi kapan? Waktu untuk keluarga, waktu untuk ngaji, waktu untuk sholat, wis entek kabeh uripe. Liyane nggo nang dalan wae nang dhuwur truk wae, orang pasar terus ya to kabeh ditinggal itu entuk rezeki 1 poin yang paling rendah jenenge duit, tapi kehilangan rezeki yang jauh lebih berharga, kesehatan dikorbankan, kabeh dikorbankan, ya to, semuanya dikorbankan, keluarganya, anaknya sampai fisiknya lho dikorbankan. Duitnya akeh kok mangan enak ngasih ra sempet, duitnya akeh kok ngaji ora sempet. Ya Allah apa penake lho kayak gitu itu. Makanya di sini Allah mengatakan rasa ngoyo wis dijatah. Namanya dunia itu sesuatu yang dijamin. Antum nek golek ilmu dunia pun ya enggak usah kok direwangi sampai entek waktunya. Awet cilik toko tuwek 40 tahun ke sekolah wae. Ning sekolahe bab donya. Nek sekolahnya itu jurusan agama, belajarnya ngaji ilmu agama ngasih mati memang. Tapi nek golek ilmu dunia, Pak, kok direwangi, Masya Allah, misalnya peternakan, ya awet SD, SMP, SMA, ya toh kuliah jurusan peternakan ki mau dilanjutkan S2, ya toh spesialis peternakan, S3 mana jadi profesor ngon peternakan, misalnya di Zoom lebih kecil, bebek, profesor bebek, misalnya itu, yo sekolah ngasih 40 tahun gue bahas bebek, wae ngono ki. Tiba-tiba wonge ora tau angon bebek, ora ngopeni bebek. Nah, terus kaya ngono ki terus ilmune le belajar ngasih pirang puluh tahun ki terus ge apa? Saya punya temen ngaji tuh, itu istrinya kuliah ki ngasih umur 38 tahun loh, Pak. Nikah umur 35, coba bayangke. Direwangi ngono belajarnya jurusan kimia. Wong wedok belajar kimia ki le ngamalke piye ngono aku bingung. Dhewe bingung. Kula niku kok ya nggih belajar direwangi semono adoh teko anu barang lho Pak, kula pernah teko luar negeri barang lho Pak, nggih penelitian yang nggur kimia ngeten iki, basan duwe anak ngeten iki terus ilmune nggih apa ngono ki, ya to, masak ya ora patek iso, apa-apa ya ora iso, ya to, terus basan ngaji niku kula bodho dhewe lho Pak, liyane ki maca Qur'ane pun apik-apik kula nggih dereng lancar, ya nek bab kimia kula iso, ya to, ning bab ngeten iki. Aku mbayangke iki terus ilmu ki nek donya ki yang ngono kuwi Pak, susah le ngamalke. Makanya antum belajar hanya diamalkan aja nek donya. Misalnya antum pengen bisnis kelinci, ternak kelinci, ya belajarnya kelinci kuwi tok wae. Ora kabeh dipelajari ngentek-entek waktu
Ya Pak, belajar ke ilmu agama ngono jelas manfaatnya. Rasa oke misalnya antum sik fardu ain saja, ya toh, coba antum pelajari, kanggo terus belajar wudu, kanggo terus wudu terus bedino, belajar sholat sampai mati ilmunya diamalke terus Pak. Belajar toharoh kepake terus. Sama antum mengajarkan ilmu, kalau ilmu masalah agama itu misalnya ngajari sholat, ya kepake terus, antum mati untuk pahala terus dari sholatnya orang yang kita ajari. Itu makanya untuk dunia ini nggak usah capek-capek. Kalau sampai kita ya nggak ridho, kemudian kurang qanaah terhadap jatah yang Allah berikan, itu akhirnya kita tersiksa justru apa? Hati, kemudian badan kita jadi rapena, tersiksa terus dengan dunianya. Ya, makanya di sini disebutkan fa'ilam tardo, nek kamu itu nggak ridho, Allah niku kurang terus terhadap jatah. Jadi di jatah wis cukup, nek kok kurang terus. Wong gaji wis 8 miliar lho, kok sik korupsi ki? Terus nek dipikir ki lho, anak loro, ya toh, mobil papat, kok sik kurang wae, sik nyolongi rono rene gasaki kono kene. Apa kurang ngono apa piye coba? Terus sik dipangan lho Pak sepiro? Jabatannya segitu hebatnya, gaji pokoknya kuwi Pak. Gaji pokoknya wis 60 juta. Wong aku browsing ning internet tok, gajine semono, tunjangan. Urung perusahaane, dia duwe 5 perusahaan besar. Kuwi duwite ki patut ngono sesasi sak ceri ngono ya. Ya toh. Lah kaya ngono ki terus coba nek dipikir kok rekosone kok ya sik iso korupsi ngono lho. Itu makanya kalau nggak ridho kurang terus kuwi malah tambah melarat dan anehnya apa? Wa la usallituna alaikumud dunya. Nanti dia akan dibelenggu, dia akan disiksa dengan dunianya. Sampai Nabi itu mewanti-wanti kita, Pak. Ya toh, kamu itu mbok berdoa kepada Allah supaya dicukupkan hati, ora kemaruk terus dengan dunia, terus antum minta kepada Allah supaya apa? Supaya kita ini tidak punya harta yang menyiksa hidup kita. Itu kan perintah Nabi, ya toh, amarona Rasul, ayu adana min malin yakunu alaina adaban. Rasul itu pernah menyuruh kami, ini menurut Ibnu Abbas itu hadisnya, bahwa untuk kita berlindung dari 5 penyakit. Apa itu? Nomor 1, harta yang menjadikan siksaan hidup. Kudune harta itu kan menggembirakan gitu. Duit bisa tambah seneng, duit bisa borong pahala. Tapi enek sik punya duit itu malah tambah tersiksa hidupnya. Ini tuh rekoso banget. Ini prosentase Pak, ini tak ceritakan. Betul-betul aku pernah ngobrol karo salah satu wong sugih di kampungku itu. Le ngomong, Pak, nek teng mriki, kampung mriki lho ya, iku sik rekoso uripe kuwi. Iku nek di prosentase itu 40% wong sugihnya kene, ya tau wong daerah kene iku. Kuwi malah uripe paling rekoso. Ya Pak, ya tau sapine paling oke. Tapi malah rekoso banget jenengan tonton Pak Kai ngono disebutke. Ya toh, akhirnya mangkat ngerti dhewe jenengan mangkat subuhan lah mongke wis mangkat ta wonge. Kae engko nek rung jam 5 ngono rung teko omah kae. Kowe nggawa apa-apa neng kono sisan. Lah ngono kuwi nek mulih padahal masyaallah sik gendong sukut, dhuwur sik dikai anjang-anjang kayu apa ngono kae, sik tangan tahun nggo ceret, sik tangan kiwane nggo apa. Yuh rekosone padahal kuwi jane kuwi Pak. Nek gelem ngedol kae sik sak keblek kidul tok kae, payu paling ora kono per meter per 2 juta. Lah ning gal kidul dalan anyar kae lho Pak. Lah kae sak keblek tok kae misale 400 meter, kuwi anggap aja misale 200 juta, kuwi nggo sak cuwil ngono sik didol dibanding aset sik semono kae. Kuwi 800 juta paling ora oke. Lah kok rekosane kaya ngono. Ya kuwi Pak. Wong nek ambisinya dunia terus kurang terus, kuwi malah dibelenggu dengan dunianya. Dan yang mengerikan lagi, dunia enggak datang kecuali yang sudah Allah bagikan ditakdirkan. Walaupun jane asete oke, tapi ya tadi sik dinggoni yang nggur kuwi, sik dipangan yang nggur kuwi, sik dinikmati yang nggur kuwi, gitu loh. Jane asete oke banget tapi panganane yang nggur kuwi ae. Pemene kena lara terus ora entuk mangan apa-apa. Wah, tambah rekoso kuwi. Duite akeh banget, tapi ra entuk jajan, ra entuk mangan enak, wedang teh ngono dibatasi iki sedina nggur sak gelas tok coba. Alah, sedina sak gelas nek aku ngono ngliyeng-liyeng ngono ya to. Sedina paling ora 14 gelas wong ngene iki aku. Ya to, urung kopi, urung anu. Lah wong sugih kok sik legi semene, kok nek wedang putih semene, maem ra entuk sik bangsa lemak-lemak, sik bangsa amis-amisan, bangsa apa larang apa sik larang-larang kabeh ku ora entuk kabeh. Wong nggur tak tempe ngono dibatasi kok sedina ki ukurane pira disentini ngono ya kok. Aku ngomong enek lho ki wong kaya ngono iki. Alah, rekoso kayak gitu itu, Pak. Makanya yang kedua, kita jangan terlalu ambisi. Nek masalah dunia itu, nek kokean, ya itu malah jadi siksaan.
Tapi nek kurang ya tersiksa. Makanya kita minta itu cukup. Ya Allahumma kfini bihalalika. Ya Allah cukupkan rezeki yang halal saja. Nek antum tuh doanya minta sik halal, cukup Pak demi Allah. Coba jenengan rasa kokean aneh-aneh, rasa gagas sik haram-haram, wis pokoknya dinikmati apa eneke. Ora cukup. Contohnya mbah-mbah kita itu loh, ora kokean utang, ora pernah mbok ditawani bank ngono kuwi, gah, moh. Wis pokoke sak madya uripe ngono kuwi, malah cukup-cukup ya to. Anake pirang-pirang ngono kuwi kabeh demi warisan kabeh iso. Lah wong saiki wis warisan ra duwe ya to. Ya to nyambut gawe lanang wedok rekosane ngasih nglembur-nglembur kayak gitu. Anak yang nggur siji ya to. Siji titipke mbae. Lah kaya ngono ki terus di logika ki ya Allah kok repotnya loh tersiksanya dengan dunia itu ya toh bengi urung leren terus saya bayangke wong sugih neng kampung kuwi Pak ya Allah misalnya sugih kaya ngono ki terus apa penake mobil ra tau iso nganggo lha nek mangkat niku lho nek mangkate jam 2 terus teko ngomahke jam 5 kuwi lek nganggo mobile lho kapan misalnya tuku TV gede 42 in gede banget lho ngasih wong iki duwe andeng-andenge cetha biang atau ya toh wong gambare asli karo gambar neng TV gede sik neng TV. Itu misalnya kaya ngono ki le nyetel ya kapan coba. Wong ora tau neng omah lho uripe kuwi. Tuku kasur gede wingi apa namanya tuku kaya freezer apa kulkas gede itu, Pak. Itu kurang gede meneh dilungsurke tuku meneh. Lah terus nggih apa kaya ngono ki. Wong uripe ora tau neng omah, kasur mendul-mendul ya turune nggur neng jok mobil ae kok. Turu ya nggur karo wortele karo anune kaya ngono ki. Nah, yang terakhir ini yang ketiga apa? Kata Allah Ta'ala, ya wahai anak Adam, wa ja'altu laka syaitan aduun. Allah sudah jadikan setan itu, ya, aku jadikan setan itu atas kalian musuh. Fala tattabi, maka jangan ikuti programnya karena setan itu programnya menyesatkan, menghalang-halangi, terus menggiring untuk berbuat buruk, meden-medeni dari kebaikan. Setan itu gitu programnya, tauzu, yudillu, ya, kemudian yukhawifun. Gitu-gitu sifatnya setan. Makanya Allah mengatakan wala tattabi'u khutati syaiton. Kamu jangan mengikuti program atau trik langkah setan. Kenapa? Inna syaiton lakum karena setan itu kanggone kalian wahai anak Adam aduwwum mubin. Musuh sik cetha. Kata Allah itu ya, kita itu jadi dikepung 5 musuh yang tangguh. Cetha toh. Kita itu sudah punya 5 musuh yang Allah sudah tetapkan. Apa itu? Pertama syaitan yudilluhu, yang kedua al-kafir yaqtuluhu, kafir yang memerangi. Yang ketiga al-munafik yabghaduhu, orang munafik yang membenci. Yang keempat al-mukmin yasudu, orang Islam dhewe sik iri, hasad. Sama yang kelima an-nafsu, hawa nafsu yang menggelincirkan. Lah wong dhewe iki wis dikepung 5 musuh yang tangguh dari depan kiri kanan belakang ya setan, ya orang kafir, ya munafik, ya hawa nafsu. Kaya ngono kok ya sik kurang ngono apa piye? Malah musuhi kanca dhewe, ya padha-padha sak pengajian, padha-padha jenggotane musuhan, sosok karo maratuane musuhan, sosok karo tanggane dhewe musuhan kabeh-kabeh dadekke musuh ngono lho. Kok kan musuh Pak ade iki wis duwe musuh setan orang kafir sik cetha dadi musuh, ngono malah ora dimusuhi. Mbasan sik kancane dhewe sik dadekke musuh, apa kurang musuh ngono apa piye? Apa padha-padha sak masjid lho bendina ketemu, salamane ora gelem aku ya anyel karo wong dhuwuran kono kae. Aku ngger ngisi nang nggon kono kuwi, wonge mesti nyingkrih ngono kuwi, mbok kleru apa ngono lho. Wong ketemu pirang perkara ngono lho, ya to. Jane kok dadi musuhan kabeh, tibae ora nggur karo aku tok. Kabeh sak masjid dimusuhi, ya to. Masalah ora cocok ngono pemahamane ae. Wah, ning salate ning kono. Lah kok ngono dadi musuh jelas lho. Mbok nek musuh ki sik cetha, ya toh. Orang kafir ki jelas musuh. Lah mulut kita tuh enggak pernah ya bisa selamat dari kejelekan orang. Nek kanca dhewe duwe elek-elek terus bahasan orang kafir sik cetha musuh, itu malah selamat dari mulut kita. Ya toh ora pernah elek-elek wong kafir sik cetha elek itu loh. Apa elek-elek setan itu tadi. Kata Allah gini, ya toh. Wahai anak Adam, ya, di situ ayatnya laqad adalla minkum jibilan katsira, ya toh. Dalam ayatnya itu kan Allah ta'budis syaitan. Kamu itu mbok jangan nurut sama setan, ya toh. Kenapa? Laqad adalla minkum jibilan katsira. Karena setan itu sudah banyak sekali menyesatkan kaum muslimin, ya toh.
orang-orang Islam begitu banyak, ya toh. Afalam takunu takilun, apa tetap gak mikir, ya toh. Dulu mbah kita Nabi Adam digelincirkan sama setan. Lah kok adewe ora kapok ngono lho. Wong ndek ben mbah kita, terus kabeh wong sik digelincirkan sudah begitu banyak, itu pelajaran harusnya. Ngono. Makanya di sini diinget-inget, kita punya musuh. Siapa musuh kita? Setan. Setan ini ada dua model. Setan dari kelompok jin dan setan dari kelompok manusia. Minal jinnati wan nas. Ya toh? Dan Nabi sendiri duwe musuh. Nabi loh duwe musuh. Musuhnya Nabi siapa? Ya setan dari jin dan setan dari manusia. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwun. Begitulah saben nabi kami kirim musuh. Siapa musuh para nabi? Aja meneh kok nggo antum. Nabi lho Pak, duwe musuh. Saya tinul insi wal jin, setan dari kelompok jin dan setan dari kelompok manusia. Jadi jin ki ya enek, setan itu ora kok apa namanya ra percaya karo jin. Emang ada jelas ayatnya kok. Dan setan jin itu sudah kolaborasi sama setan manusia. Di situ kan ya toh yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qaul, yang setan jin itu sudah membisikkan program-programnya kepada setan manusia. Masalahnya setan jin itu memang punya keunggulan begitu banyak. Pertama, jumlahnya luwih akeh. Yang kedua, mereka nggak kelihatan. Yang ketiga, mereka itu menyerang dan kita nggak bisa balas. Itu kehebatan setan jin. Terus setan jin orang mati, jumlahnya akeh, bawa senjata, terus mereka fokus. Fokus itu memang pikiran iki nggur jebak kita terus, ya toh. Nah, ada kan koken kegiatan ngasih ra fokus ngono kuwi. Sosok lali kok nek kita tuh duwe musuh setan ki mau barang kok. Nek setan kan ra lali. Dan dia mau ngeran duwe kegiatan kok liyane iku mau. Lah dhewe koken kegiatan kok asline iki, ya toh. Setan orang mikir pelaan, macul, mikir golek gawean, pikiran iki nggur nggoda kita terus. Terus setan ki ora kena corona barang. Wingi ada udah mati kena corona. Lah setan ora kena virus kok, ya toh, umurnya dipanjangkan oleh Allah Ta'ala. Cuman dia punya kelemahan, apa kelemahannya? Dia tidak diberi kekuasaan oleh Allah Ta'ala untuk menyiksa secara langsung kepada manusia. Nyiksa fisik ra iso. Dan dia itu nggak bisa disalahkan. Karena apa? Itu cuman bisanya ngejak, bisii, ngerayu. Nah antum pegah ora iso dia. Maksa ya ora iso. Diseret misalnya enggak, misalnya dia jengkel ini. Saya kan lagi ngelek-elek setan tuh iki. Ini misalnya setan apa diberi kekuasaan aku dikampleng no, meneng ngono kuaplok ngono, lagi ngisi dikuampleng meneh. Nek ora ngono mikir dijabel sama setan. Ben ra krungu ngono, tapi setan ra duwe kekuasaan untuk itu. Makanya dia kolaborasi dengan setan manusia. Siapa setan manusia? Nah, itu setan manusia itu dibisik-bisiki setan, jabelen mikir jabelen ngono. Akhirnya saya iso jabel ya setan manusia. Nek arep ngencesi banku ra iso, setan asli ra iso. Dadi mbisiki kowe ngisine ngelek-elek aku le. Ya toh. Kowe kan bolo karo aku, ya toh. Kences sono. Nah, akhirnya sing ngences iki setan manusia, bukan setan jin. Nah, mereka kalau sudah kolaborasi ini yang bahaya, ya toh. Makanya setan manusia itu kadang-kadang lebih bahaya dibanding setan jin karena dia punya kekuasaan dan punya kekuatan untuk ganggu secara fisik. Tambah lagi, kalau setan manusia, itu keunggulannya apa? Diwacok kita awut orang minggat nek setan manusia itu. Nek setan asli kan diwacok Fatihah kabur loh, ya toh. Nek setan asli loh iki. Coba nek setan manusia, ya toh. Terus setan manusia ini lebih unik lagi. Orang medeni. Nek setan asli kan wong do wedi to iki. Nek ngerti wujud aslinya. Mesti merinding mengkorok ngono ketemu setan asli. Tapi nek ketemu setan manusia, sok-sok malah dienggo wet paper nang nggon HP setan manusia kuwi. Misalnya ya setan manusia ya tau lagi ngebur, pamer aurat megol-megol nang ngarepe wong lanang. Terus jenengan wocok ta'awud, auzubillah minna. Itu mbok diwocokke ping 50 buntet, ora bakal lunga kuwi setan manusia kaya ngono kuwi. Sok-sok iso dalil lho. Setan manusia kuwi pinter dalil. Mbak, apa Anda enggak takut pamer aurat di depan ribuan orang tuh wartawan TV? Enggak. Kemarin dicekal polisi, kamu apa enggak khawatir? Enggak, saya enggak takut kepada polisi. Saya enggak takut sama wali kota yang nyekel saya itu. Saya takutnya hanya kepada Allah. Wah, setan manusia wedi loh. Lah kok iso Mbak takut sama Allah itu gimana? Kan kamu pamer aurat kayak gitu itu, ya toh. Loh, saya itu walaupun pamer aurat kayak gini, ya toh, ini kan dalam rangka ibadah. Loh kok iso Mbak? Itu kan maksiat.
Loh, kan salah satu ibadah yang dicintai Allah itu memasukkan rasa bahagia dalam hati orang beriman. Kan ada hadisnya itu, ahabul amal indallah al-idkhal ala qulubil mu'min sururan. Amalan yang sangat dicintai Allah itu adalah memasukkan rasa bahagia dalam hati manusia lain. Nah, kalau saya pas ngono kae, apa ra seneng Mas, apa ra seneng? Ya ta, aja munafik Mas. Asem tenan malah nuduh munafik lho kowe. Kuwi nek setan menungso ngono kuwi. Kuwi mbok diwacoke ta'awud ora iso. Ora perlu tak sebutke kuwi, wis jelas kok. Tapi nek disebutke ora apa-apa lho iki. Masalahnya dia sendiri sudah enggak malu dengan maksiatnya. Itu kalau dalam Islam itu malah boleh disebutkan dan enggak ada ghibah. Karena ghibah itu bagi orang yang malu melakukan maksiat. Kalau dia sudah pamer mujaharoh terang-terangan berbuat dosa, maka dia itu sudah bangga dengan maksiatnya dan dia itu merasa bukan aib. Maka karena bukan aib itu kita nggak perlu tutupi. Wong dia sendiri malah yang memviralkan. Wong dia ngupload sendiri, ditonton berapa juta orang tiap hari. Coba, kayak ngono kok dadak itu tutupi aja ya, kita menjaga kehormatannya. Oh, dia sendiri nggak bisa jaga kehormatannya kok kita kon jaga kehormatannya. Ya toh. Itu sajalah, semoga bermanfaat. Saya mohon maaf kalau banyak kekurangan, kesalahan. Akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.